Nyob zoo txog cov phooj ywg sawv daws na, hmo no ces kuj tsis muaj dab tsi ua thiab. Hais tias yuav mus nuv ntses no ntuj los nag lawm ces tsis tau mus nuv ntses ces thiaj li mus yuav nqaij los ci na, kom niag niam tsev ua tus ci nqaij no na, tab tom rauv tau qhov cub na. Lub no mas yog lub taus ci nqaij uas a nram ib hauv teb chaws Thaib no ntag na. Lub taus ci nqaij no zoo nkauj kawg nkaus li na. Nyuam qhuav pham lim muaj ib lub nkaus xwb na, lawv ua tau ib lub nyob hauv Thaib teb no nkaus xwb. Ces twb muab yuav ua ntej los lawm. Ua ntej no tsis tau, nim no ua ciaj ncaig zoo ces tsis ci, tsis tau ci nqaij na, ci kua txob tej ua ntej tso. Ob lub tsheb no ces yog ob lub tsheb uas tuaj nrhiav nyiaj nyob rau teb chaws Koom Thej no na. Yog xob muaj nim no tej tsheb muag qaib no ces ntshe twb nrhiav tsis tau poj niam yuav thiab. Tso rau tau. Ci nqaij qaib ua ntej tso na. Ntawm no yog ob daim hauv siab qaib na. Ntuj los nag li ces qhuav qhuav qa li. Nim no ua ci ob daim nqaij coj los ntxuag npias xwb. Tab tom muab cov nqaij nyuj na coj los ci na. Tam tsam no nag twb pib los zom zaws thiab, twb pib poob nag zom zaws, poob nag xuab xuav li. Mej qab tiam sis mas ci tau tej zaum nyiaj tsis tshuav li hab kab. Nqaij nyuj ci mas kuv kuj ntxim tias ntshe tsis qab thiab no tiag, tiam sis mas yog ci tau los mas ntshe kuj tsis tshua seem li hab. Tav tsam no ces ntawm peb qhov rooj ces ntuj dub li na, ntuj dub kawg ntawm qhov rooj no. Saib saum lub ntuj seb mas ntuj dub kawg los nag txuj xuav xwb. Tab tom yuav luag tsaus ntuj thiab los nag txuj xuav xwb. Ntawm peb qhov rooj no ces ho muaj ib lub nim no uas xa nam nyob no na, lawv nres ib co tsheb kaum ub log rau no tiam sis haj tseem mus nim no ua hauj lwm lawm tseem tsis tau los na. Tus niam tsev tab tom ci nqaij na, ci nqaij ntawm qhov rooj na. Lub tsev no lub uas peb nyob na, lub tsev peb nyob yog lub no na. Tshav ntuj kub li ces muaj tej ntoo nyob qhov rooj thiab kom haj li laj zog ntsis na. Koj tab tom ua tsi na, pog thaub? Ib nyuag pliag xwb ces cov niag nqaij twb daj zom zaws na, ntxim qab kawg nkaus li na. Ntxim qab kawg nkaus li na, sab pem no yog nqaij nyuj, sab nrad yog nqaij qaib na. Tsis tau tas li no tseem tshuav thiab, tseem tshuav ntau na, tsis tau muab coj ci xwb. Lub no chaw ci no muaj ntsis loj ces thiaj ci ib zaug ci me no xwb. Tuaj nyob nram nroog los kuj tseem, yus tseem yog Hmoob li qub ces kuj cog nim no tshuaj na, tej no puav leej yog tshuaj xwb na, tej no na. Ob no kuj yog tshuaj los rau tsob no, kuj yog ntawd los mus rau tsob no, kuj yog tshuaj los mus rau tsob no, kuj yog tshuaj na, tsob no kuj yog tshuaj los rau tsob no, kuj yog tshuaj los rau tsob tom kawg nkaus no nws yog sab txhim na. Tsob no yog sab txhim ntshav, tsob no mas yog tshuaj kub hnyiab na. Los rau tsob no yog dab tsi no thaub? Tsawb ntug me na, noj mob plab mob hnyuv noj kom zoo na. Los rau tsob no kuj yog tshuaj kub hnyiab na. Los rau tsob ntawm no ces yog tshuaj kho plab na, ob tsob tab tom cuab tawg paj no yog tshuaj kho plab na. Hmo no los nrog peb noj hmo na, cov phooj ywg hab cov saib sawv daws, hmo no peb ci nqaij noj. Qhov no yog nqaij qaib, qhov no nqaij nyuj, tom no zaub pob kib, no zaub tsuag na, kua txob ntsw nyob no na. Los peb noj mov, peb noj hmo na. Na, los zaum no na. Noj kua nej tsis noj? Noj mov na. Tsis noj peb noj tas os. Noj mov na, peb noj hmo na. Peb cov Hmoob ces txawm tias yuav nyob nram nroog lossis yuav nyob pem toj siab los yeej qham tsis tau nim no mov ntse dej thiab kua zaub tsuag na cov phooj ywg na. Hais nej cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na los nrog peb noj ib pluag hmo. Lam noj ua dog ua dig xwb na, nej sawv daws leej twg saib no los kuj los nrog peb noj hmo ua ke thiab os cov phooj ywg. Lam thaij me me no rau cov phooj ywg nej sawv daws saib xwb os. Seb muaj dab tsi thiab lwm zaus no los mam rov qab thaij dua na. Nqhis kua tsuag, twb tsis nqhis nqaij ci.